Septentrión, las siete estrellas de la Osa Menor, a Antonín Artaud en el primer cincuentenario de su estancia en el país de los tarahumaras. Tan increíble como parezca, los indios tarahumaras viven como si ya estuvieran muertos. No ven la realidad y sacan fuerzas mágicas del menosprecio que tienen por la civilización. Ellos vienen algunas veces a las aldeas, empujados por un ansia de viajar, de ver, dicen ellos, cómo son los hombres que han errado. Para ellos, vivir en las aldeas es errar. Todo lo que acabo de decir viene de Siguri, me dijo él, y es él quien me lo enseñó. Las cosas no son tal como las vemos y las experimentamos la mayor parte del tiempo, sino tal como nos las enseña a través de los siglos. Han sido tomadas por el mal, el espíritu malo, y sin Siguri, al hombre no le es posible volver a la verdad. Al principio eran verdaderas, pero mientras más envejecemos, más se convierten en falsas, porque el mal se entromete más. Al principio el mundo era completamente real. Sonaba en el mundo y con él. Ahora el corazón no está ya en la verdad. El alma tampoco, porque Dios se retiró. Ver las cosas era ver lo infinito. Ahora cuando miro la luz, me cuesta trabajo pensar en Dios. No obstante, es él, Siguri, quien lo hizo todo. Pero el mal está en todas las cosas y yo, hombre, ya no puedo sentirme puro. Hay en mí algo espantoso que sube y que no parte de mí, sino de las tinieblas que llevo en mí. Allí donde el alma del hombre no sabe dónde empieza yo ni dónde termina, ni lo que lo hizo empezar, tal como lo ve. Y esto es lo que Siguri me dijo. Con él ya no conozco la mentira y ya no confundo lo que desea verdaderamente dentro de todo hombre con lo que no desea, pero finge desear el ser de mala voluntad. Y de pronto, esto será todo lo que habrá, dijo él, retrocediendo unos cuantos pasos. Esta máscara obscena del que se mofa burlonamente entre el esperma y el estiércol. Viaje al país de los tarahumaras, Antonín Artaud. Honoruame, sine tetire, buca mapu subimea gawi. Subterráneo, jardín de rosas vítreas. Diálogo de espejos. Los hilos de la luz tejen y destejen el canto. Vidrio inmenso del norte, sueños de luz, memorias, rostros, frutas de luz sobre la sombra de los hombres en el árbol del cosmos. Las estrellas del carro corrieron en la noche, girando sobre la página del sueño. ¿Cómo reconocerme? ¿Cómo llegar a los ojos de infancia? A través del cristal, aquellas tardes de verano, sordas, transparentes, llenas de voces, verdes, huecos llenos de sombra, tejidos por la luz, golpes repetidos sobre las banquetas, aquella pierna saliendo del muro, esa agua del templo corriendo precipitadamente por la caverna de la noche. Mina celestia, tu estrella irrumpe como un faro para los náufragos. Alas, 5 de la mañana, maris estela, mar de rosas de arena, agua del viento, estrella refractada en el estanque seco del pensamiento. Vuelvo, retorno, caigo. Mira, Rogelio, que si no vas a misa te pego, dijo la voz en la cocina. Las naranjas colgaban iluminando el patio. El padre Treviso es tan bueno, volvió a sonar la voz. No como el padre Porras, dije, puras porras, porras, porras. El goteo de los pájaros cantaba entre las hojas del naranjo. ¿Cómo te atreves?, tronó la voz en la oreja del templo. Venir a confesarte para la comunión sin haber aprendido las oraciones. ¿Cómo te atreves? Te atreves, te atreves. No estudiaba. Me gustaba tenderme sobre la tierra húmeda a mirar los arroyitos de agua en el parque de enfrente. La iglesia del refugio. Caramba, qué refugio. El padre Porras, Porras. La casita entre las hojas de los truenos, bajo el árbol de luz en el rincón del templo. Anoche soñé a tu abuelo, dijo.
platiqué con él. Francisca y tu mamá y Celestina, ¿dónde está? Aquella madrugada, aquel sombrero en la ventana, sin rostro, canto de hueso disperso bajo la dulce sombra de la arena, canto del norte, viento, historia de fantasmas, polvareda. Al bar en el alba se quedó mirando en la lejanía una ciudad de polvo, un sueño brillando al roce musical de los rayos del sol. Quivira, Alvar Núñez de Vaca bajo el alba, Estebanico, Cíbola, Oro del Norte, Ovirepio Noruame Gallénare, Huesiena Reobaneguare, Ovirepio Noruame Gallénare, Huesiena Reobaneguare. Y morí una infancia de 21 años y cumplí a los 33 la mayoría de edad, y el infante no cambia. Tan solo la corteza dura de los años me aprieta el rostro, borrándome. ¿Quién soy? ¿Por qué estoy aquí? Sin duda, ¿a qué he venido? El dorado sol del mediodía, viento de luz vestida, madre del alba, soliloquio, sol líquido, agua, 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 solar. Cuyiriti munira bakasi, sematiru, mia rajao, espejito de oro, espejito, tatasineti, kunorina. El sol en la mañana y la piedra de siempre. Inmóvil, envidiada por mí, rumbo a la escuela. De regreso, en el mismo lugar. Canto del norte, canto, abre tus alas. Llévame, instruyeme en los grandes espacios de esta bóveda inmensa. Siguri, siguri, este es el canto, esta la luz, el viento de la noche que habla y sopla los espejos. Salí, salí tan de mañana que aún era de noche, la noche de un sol negro, las sombras eclipsadas sobre las corolas, los perfiles, signo de luz. Levántate, cuenta la historia, canta. Salí, salí tan de mañana que aún era de noche. Brillaban bajo el cielo sus camisas de plata. El mal venía con ellos, la muerte, la desgracia, grave rumor de rostros, el fantasma. Aquella noche la pequeña corrió por la cara del alba, cada estrella una cruz, el movimiento de los soles en el rostro del alba, hembra y macho, macho y hembra, tutuguri, sol negro, canto del búho. Cúcame cara camecagua, Neje cara casinare, pearene canarama, guave, río sicusi guaranibo. Siguri, siguri, la muerte, el mal venía con ellos, la desgracia, el mal vencía con ellos, la noche de crines blancas, el caballo, el fantasma, la cruz. Sigui cahuísima, pujiti catiosare, tamiina mutuame. Y las minas, Parral, con sus sueños sin párpado. Bello y terrible, cielo subterráneo, cincelado de estrellas, punta a punta, orificio a orificio, vientre de la piedra, tierra en trance de parto, refulgiendo en los rostros labrados por el sol, sobre las cumbres, catedralicias sombras curtidas por la luz, canto del polvo, huetamucamus iguaruame came coruba. Noche galopante, canción del viento, llama, fuego de la piedra, bajo los cascos de la noche. Tam, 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 canta la noche su voz de madrugada, la luz en la pupila de la estrella polar, las tres estrellas, geometría musical. Siguri, corona de la piedra. Sulfuro mental, dijo, eso es lo que tú buscas. Un cielo de ilianitas coruscaba en la mesa. Los ojos les brillaban al ritmo de la lámpara. Sulfuro mental, dijo para sí mismo, ¿puedes traerme? No, aunque fuerte, su cabello era el de un hombre que frisaba en los 60. No puedo, dijo. En sus manos centelló la ilianita. Nos está prohibido. ¿Quién te lo prohíbe? Tronó la voz del hombre regordete, clavando la mirada esmeralda a través de los lentes en la cara del viejo. ¿Pues quién? Le dijo, poniendo la ilianita sobre la mesa.
Las sombras temblaron al gorjeo de la lámpara. Pues Hickory tronó la madera de la silla al movimiento de sus pies de piedra. Yumare, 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 dare, yumare, dare. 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 Hora disuelta en el banco de niebla, orilla en la orilla, tiempo sin tiempo, rostro sin rostro, máscara, más cara. Es tan solo el estacato de los cascos con la sombra en los hombros, el golpe seco de los hombres sobre la tierra. Depórame, hora disuelta, pacacocu rojare, aricuna perpa, rehusando ante la muerte el cielo, si no veía entrar antes a un español vestido y calzado. Y arriba, rodeándonos, el árbol de las estrellas fijas, vertical y uniforme para el deleite físico del alma, seduciéndonos, sutil y transparente, en la secuencia onírica de las 12 del día, borrándonos, en calma. Rosa vitrificada en el vientre de arena, nostalgia de cangrejo sobre la playa, materia etérea, radiante catedral del alba, trenza de luz geodésica. Samalayuca, océano de médanos, serena en el horizonte la mirada. Sulfuro mental, ¿entiendes, muchacho? Me dijo. ¿Lo oíste? Este viejo conoce las entrañas de la tierra. Sí, no sabía qué decir. Sus carbunclos eran tres lámparas en la estancia. Hoy el alba fue calma y la luna durmió bajo la tienda. Tan solo el astro, dulce panal de sol sobre la arena, me mostró sus labios. Canta, poema, el amor de unos ojos de luz sobre mis párpados. Norogachi, bajo la cabellera de agua balan las cabritillas en la montaña, en el ojo del toro, negro diamante de la noche, sangre del alba, balan las cabritillas en la montaña. Rostros, discos de luz en la montaña, les miraron pasar, ebrios de luz, alachero, vestido como un emperador entre su raza, Nicolás el Tuerto, Sojagüe, Ambrosio, El Cabestro, Melchor, Nacarcamudama, borrachos de Tesguino, Cocomorachi, Matachí, Sisoguichi, Batopilillas, Satachiqui, Cuencamurichiqui y Jicuagua, lugar de arena, Tararima, Quipu, Sinira. Cero, muchos, dos, uno, todos, cero, rostros asesinados en la piel materna, rosca de estrellas, lienzos iluminados por las épocas, verdes, rojos, blancos, naranjas, amarillos, paisajes en las nubes, rostros morenos bajo la voz del agua, cabalgando por la luna en la arena. Loco de abril, estos indios son capaces de esconderse en el hueco de su mano, mi coronel. Carraspeó la voz opacando el cristalito de los élitros en el aire violeta. Nuestra jornada en la persecución de apaches revoltosos partió de la junta de los ríos por toda la Sierra Madre Occidental rumbo al norte, llevándonos casi una veintena de días con sus respectivas noches, viéndonos obligados a volver por el cansancio de los hombres y bestias. Además, empezaban a escasear los víveres, resultando frustrado nuestro afán de alcanzarlos y llevar a cabo el plan que había decidido por el bien de los colonos y el territorio en compañía de mis hombres. De haberme encontrado con ellos, con los revoltosos, les hubiera hecho un llamamiento para que se retiraran a sus lugares donde los esperan sus familiares y demás amigos, ofreciéndoles un convenio con el gobierno, comprometiéndose este en darles semilla, animales, tierra y demás enseres para la siembra, como también cierta cantidad de dinero de tiempo en tiempo para sus necesidades,
llevándose a cabo siempre y cuando se comprometieran a dejar libres los caminos como haciendas y ranchos de la región, y si no aceptaban, me hubiera visto, como tantas otras veces, en la imperiosa necesidad de someterlos por la fuerza. Así hubiera que arrasarlos a todos. Escribe esto, siendo las 8 de la noche, ya de vuelta en su casa, el 25 de abril de 1800 y tantos. Córima. El hombre de colorines en la puerta, vestido con el manto de abril, huele la luz, respira en la espiral, oye la danza de la sombra en el umbral del alba y los peces en la noche, metálicos, rojo, verde, ámbar, rojo, viajando en la luz muerta del neón por el Paseo Bolívar. Ebria noche de abril, las caras como ahora viajan en la avenida, sonámbulas, pendejas. Escribiendo el poema sentado bajo la luz del árbol, me llegan en la tinta tus versos, Vicente. Sin duda, estamos jodidos. Sí, todos ustedes. Alza la vista, escucha, amplía la oreja. Mira, la música del sol disuelve en su virilidad la cáscara verbal de los dormidos. Los peces de etiqueta social, los de la toga, rebaños en los bancos de arena. Señores en el mundo del arte, la política, cerdos de alcoba con licencia, hundiéndose en los senos de una señora frígida. ¿Qué somos? ¿A qué hemos venido? El sol sobre la página en la noche vela su fluido cantar y transfigura este muerto que soy. Hora perpetua, sangre, carcajada, sombras por la calle del Fénix, murmullos, llantos, fechas. El blanco azul de las camisas en los tendederos, los ladridos, las charlas del café, la madrugada, la cortina de luz, el río de niebla sobre la catedral, la calle Libertad, la plaza de armas, el grito de las cinco, el tianguis, los chasquidos del fuete, el peine de la escoba, el refrescante aroma de la tierra mojada, el vapor de la leche, los quesos, las manzanas, las tiras de chorizo, los marranos, las cabras, los gritos de los niños, las muchachas, las flores, las tortillas de harina, los tamales, los hombres, las mujeres, la pistola, el tequila, los naipes, los tenderos, el baile y el rumor del rosario detrás de las ventanas. -42 grados, latitud norte. Para recobrarte, desbórdate, escuchando el inmóvil la canción de la sangre, el correr de las piedras en el cauce solar, río temerario. Tus rostros me observaban a través de la noche, al mediodía en la palma de arena, viajando bajo los mantos, los niños irradiando su fuerza. Concha matinal, trías en Sacramento, 7 leguas al norte de la capital, pudo mirar la luz desplegando sus rosas en los pliegues de piedra, esperando a los gringos, a Donipan, saqueadores de casas y de iglesias, temezcalitos, la lóndiga, la semilla, la harina, el coronel Mitchell, Pake, la hacienda, la lujuria de Sterling, la venta por la peña, 15 millones de pesos, Texas, Nuevo México, Alta California, la pachería, el tratado de paz y su epidemia. Morbus, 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 la cólera, las contratas de sangre, Kirker el irlandés, Johnston, sus 2,000 pesos, colector de prepucios, William Carl Lane, su alteza serenísima y la compra de Gasden. Morbus, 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 31 grados, 47 minutos, latitud norte. Escucha en los grandes espacios el vuelo inquebrantable del canto, espíritu espiral sobre las alas de los párpados, aspirando el aroma del sol y observando al roce del oído el vestido neumático en azul de la tierra. Leche de estrellas, no en la alcoba, el hombre y la mujer con la espada ceñida, muslos de luz, senos de luz, la llama ondulatoria en el botón cerrado de la herida, velada y voluptuosa, pues hay amor y amor, dos formas del deseo. Flauta del niño,
dulce canción del pecho renunciar al amor. Hermosa Pacifae, absuélveme en el denso misterio de la casa de Dios. Sobre la piel del mar, Gastón Rousset de Bourbon, filibustero, soñaba entre los picos, recargado en la quilla de la luna, las minas de Sonora. Azaín y el archiduque, espías, lo esperaron en México, siendo encontrado por Madame Lamorte en el puerto de Guaymas. El señor Allende, por Allende Hidalgo del Parral, entró a Chihuahua, problema de Mahoma, Dupont en el 64. En el 65 por Villa Coronado, Brincourt, enfrentado por las altas del Conchos. El señor, los ministros y los carabineros no esperaron a Turdán ni Bailán, dejando como pista su sombra para el negro hacendado. El coronel Cotret, los primeros de abril en el 66. Apoyo incondicional a los caciques de Sonora, Chihuahua, Monterrey, Tamaulipas, San Luis Potosí, Guanajuato y Guerrero. Quedando contento el usurero, colector de cacharpas, señor latifundista, pues medían tan solo sus terrazas 2.659.954 hectáreas. Guarda en tu armario mental el nostálgico vuelo de la golondrina. Narciso aéreo, el olor a eucalipto y el caminar del hombre cargando el árbol seco. El dulce respirar de la joven dormida, muchacha de párpados azules, en la concavidad serena del ocaso, guarda en el pozo del pecho esa flama lustral donde se templan las llaves del poema. Nieves, lechosa geometría del viento, cantar de plumas, sol de cristal quebrado en las arenas, briznas de luz, cenizas difundidas en los blancos espacios del poema. 25 de abril, canta la noche, viajando en la dura blancura de la despedida. Palomas, pie veterano de la potente división del norte, Guerrero, Bustillos, triunfo en Rivapalacio, Quevedo derrotado en Casas Grandes, los poderes supremos en Jiménez, Torreón, Chihuahua, sangre y fuego. Corrimos hacia el sur. En la estación Terrazas no fue el miedo, sino la toma de los trenes, los telégrafos, las órdenes a Juárez, la mentira, el asalto, la sorpresa, la audacia, la corrida de Castro, batalla en Tierra Blanca, la huida de Mercado, la gubernatura, los caminos abiertos de la aduana, la barata de Pulpa, el Banco de Chihuahua y otra vez la matanza en Ojinaga. Felipe Ángeles, Madero, Fuerzas de la Laguna, Torreón el 2 de abril, gringos en Veracruz, batalla de San Pedro. El pleito con Carranza, Zacatecas, Coahuila y el camino sinuoso. La derrota por Álvaro Obregón en Celaya, León, Aguascalientes. 1915, 40 generales, 575 jefes, 2007 oficiales, 4.900 individuos de tropa, 14 cañones, 5.500 proyectiles, 6 morteros, 6 cofres, 17 ametralladoras, 5.631 rifles, 1 millón de cartuchos, 1.124 caballos, 3.200 cartucheras, un lote de instrumentos de música y los 3 aeroplanos. Rumor de aviones gringos en busca del Centauro. Columbus, Johnston, el ladrón de Sonora, hizo que el general reconcentrara sus guerreros en Janos. Cruzaron la frontera, la división del norte, arrasando el poblado. 5 años los pelones en vano lo buscaron. 1923, a Canutillo, de Hidalgo del Parral, entre las calles, una emboscada le tendieron, siendo cobardemente acribillado. Valiente, enérgico, astuto, inculto, impresionable, voluble, crímenes en exceso sin cuento, actos de caridad hasta las lágrimas, retrato de Francisco a Francisco, voz del pueblo. Soy uno de los dorados, soy uno de los dorados de ese mi general Villa. Tengo 10 grados ganados,
Tengo 10 grados ganados, pronto seré cabecilla. El corazón del dorado se hizo para padecer. Con su cohete bien fajado, nada tiene que temer. Las llamas verde amarillas de los setos crepitan por el ojo del sol en la ciudad, en el trébol de piedra, los dos cerros, el coronel, el grande, el río pavimentado y el rebaño de hacienda, los semáforos, la Aldama, la Morelos, el parque de la Regla, el 25, la calle 37, el parque Lerdo, los indios Tarahumar, los guarojíos, los pimas, los picachos, la sierra, los cantiles, el hambre, la cascada. Esto queda del norte, la risa de los niños, el lucero del alba y el león y el acuario sobre el dintel del mundo. Honoroame, Sinerra Huetetire, Bucamapu, Suguimea, Gawí.